No ta ayera so, ta tin tres ayera, ta tin na februari tambe ta tin mas sentensia sali. Dus e sospechosonan, ex sospechosonan ku a wòrdu deklará liber den promé instansia i esunnan ku a wòrdu deklará liber kompleto den hoger beroep. Dus nan lei ta duna nan e posibilidat pa kobra gastunan legal ku nan a nan tabata tin pa nan defensa. Dus nan por pidi pa Land Aruba paga nan paga bek loke nan a paga nan abogado i tambe nan por pidi daño material i inmaterial. Material ta por ta pèrdida di entrada òf kualkier otro daño material i pero tambe inmaterial. E dos ta un poko difísil, pero loke si nan por kobra sigur ta pa e sospechosonan ku a sinta ka sinta den voorlop den voorlopige hechtenis, dus e prome dje antes e prome djes di na warda di polis, despues e otro dianan na kia. Pa kada dia ku bo sinta na warda di polis bo por kobra shen florin i pa kada dia ku bo sinta na kia bo ta kobra 75 florin. Dus den e kaso aki ami ta tin tres sospechoso ku tres un a un a wòrdu deklará liber den prome instante, e otro dos nan den hoger beroep. Am tur tres nan gastonan di abogado i dianan esunnan ku pasobra no ta tur a sinta den prizon i warda di polis, dus un ku a sinta den warda di polis i kia a haña nan plaka bek kompleto. Esaki ta ta posibel pasobra ya kaba Ministerio Públiko a deshasí di e idea di bai mas leu Hulanda kasashon ku e kaso aki. Sí, dus ya meskos ku un sospechoso tin e posibilidat pa bai en beroep. Den e kaso aki den e promé si mi ta no ta hera OM a disidí no pa bai en beroep. Anterior ya, yori bo por ta kuminsá e proseso pa por pidi Land Aruba pa paga e gastunan. Awor den e kaso spesífiko aki bo ta papia di gastunan material i inmaterial. Esun ku bo a gana ta relashoná ku gastu material? Kompensashon? Tur ta gastunan di gastunan abogado. I gastonan dianan sinta na na warda di polis of kia. E tabata un sla duru pa Ministerio Públiko, ademas di. Ami ta kobra asina hopi, Maritza. Ami ta barata. E suma No, sumanan si, ami no ta sinti mi mes li, mi no ta sinti mi liber sin e outorisashon di klientenan pa bisa ki e sumanan ta. Pero bo por bo por imaginá un kaso penal ku. Un kaso penal normal bo ta bo ta hinka 20, 40 ora di trabou. Bo sa kuantu un abogado ta ta hinka, pero avestruz ta ta 24.000 pagina. Den eerste aanleg ta tin sinku o seis regiezitting, ta tin mas ku dies getuigenverhoor. E zitting ta ta gespreid tantu, bo por imaginá e koe pasa un basta ora. Dus anto nos komo abogado ta kobra pa ora of bo por yega na un akuerdo di fiho, prijs fiho, pero na final di dia ta plaka ta plaka. Tin algun otro kaso pendiente mas? Den Avestruz? No kuminsá, unu kuminsá esun di Sievinger den Cassatie, voor de rest segun mi tur kos ta yega na un fin pa loke ta Avestruz.